Vallahi de Dilruba bu. Dilruba ne işi var burada sabah sabah? Hayırlı sabahlar. Dilruba dur. Benden korkma. Ben de Ahmet geldi sandım. Onun için korktum. Ahmet diye mi korktun? Neden korkuyorsun ondan? Sana bir zarar mı verdi yoksa? Zarar vermedi ama vermesinden korkuyorum. Onu sevmediğimi bile bile sürekli peşimde dolaşıyor. İstersen ben bir çaresine bakarım. Bir daha rahatsız edemez seni. Aslında lüzumu yok. Nasıl olsa benim gönlümün başka birine ait olduğunu öğrenince bir daha peşimde dolaşmaz. Gönlün başkasında mı? Kim? Gönlün kimde peki? Şu havuzun dibine düşürdüğüm aynanın sahibi. Bu... Benim sana verdiğim ayna. Ben aynaya her baktığımda seni görüyorum. Dilruba. Dilruba. Beni bırakma. Beni bırakma. Dilruba. Beni bırakma. Dilruba.
Kalan eşyalar bunlar hanımım. Dün aklımdaydı. Gelince vereyim demiştim ama tabii iftar telaşından. Ne güzel bir ayna bu böyle. Senin mi? Yok benim değil. Bu abimin Dilruba'ya hediye ettiği ayna. Sermet, Dilruba'ya neden ayna vermiş ki? Tamam, bohçayı Dilruba'ya götürüver. Ayna? Dönmüş. Emin dönmüş. Yakınım ama çok uzak. Kapıma kadar geliyor ama konuşamıyoruz bile. Hanımım. Ne buyurdunuz hanımım? Hiç. Öyle konuşuyorum kendi kendime. Aziz, yemekler iftara yetişecek değil mi oğlum? Yetişir ustam, sen meraklanma. Allah bu gençlerden razı olsun İhsan Efendi. Onlar sayesinde bu mübarek geceyi hep birlikte geçireceğiz. Allah cümlemizden razı olsun İsmen ağa. Amin. Hakkınızı helal edin çocuklar. Helal olsun. Helal olsun. Sağ ol. Sermet'le Hülasa'ya da haber verdiniz mi? Ben dükkanı geçerken söylerim. İyi olur evladım. Adil, hadi gel biz de hazırlıkları bitirelim. Tamam usta. Ben de şerbetleri hazırlayayım o zaman. Hadi bakalım. Pazarola kardeş, Eyvallah. Sermet kardeş. Bu akşam Kadir Gecesi diye tüm esnaf birleştik. Büyük bir iftar tertipledik. Davetimize icabet edersen memnun oluruz. İnşallah. Nasipse geliriz. Bütün gün meymenetsiz suratlarınızı gördüğüm yetmezmiş gibi bir de geceyi de mi sizinle geçireceğim? Tövbe tövbe. Selamün aleyküm Pazarola. Oo, aleyküm selam kardeşim. Hayırdır böyle sabah sabah? Öyle. Sahurdan sonra uyku tutmadı. Baktım olacak gibi değil, çıkıp geldim. Biraz söyleşiriz diye. İyi, otur bakalım. Karabasan göreceğine uykusuz kal. Ne dedin? Dedim ki, aşk adamı böyle gözündeki uykudan, akıldan, fikirden eder. Akif Efendi. Safi aşk olsa Hayırdır? Bir aksilik mi var? bilmiyorum Sermet. Leyla ile nişanlandık nişanlanmasına ama bana karşı hep uzak. Hep mesafeli. Beni ister mi istemez mi kestiremiyorum. İstemese nişanlanmazdı. Rasim Efendi kızına ne kadar kıymet verir bilmeyen yok. Fikrini sormuştur muhakkak. Sormuştur elbet ama ben ona yaklaştıkça o benden uzaklaşıyor. Sanki aklı, ruhu başka bir yerde gibi. Hep üzünlü, hep dertli. Hay Allah. Basbaya vesvese yapmışsın sen. Ama Yahu kız kısmısı böyledir. Sever nazı niyazı. İster ki hep peşinde koşulsun, iltifat edilsin. ediyorum zaten. İltifat yetmez. Leyla dediğin kız koskoca Rasim Efendi'nin kerimesi. Kıymetine göre birkaç hediye al. Hediye mi? Hediye ya. Yüzüğüydü, kolyesiydi, küpesiydi, ne bileyim ipeğiydi, kumaşıydı, aynasıydı. Ne bileyim işte. Hatun kısmı neden hoşlanır? Söyle şeyler. Al git kapısına. Israrcı ol. Karamsarlık senin gibi beyzadeye yakışmaz. Hayırlı günler ustam. Ben de mutfağa geliyordum. Hayırlı günler. Hayırdır gözlerinin içi gülmekte. Seni nicedir böyle görmeye hasret kaldık. Öyle işte ustam. Allah'a bin şükür. Anlaşılan sonunda işleri bir hal yoluna koymuşsun. Memnun oldum haline. Allah daim etsin inşallah. Amin ustam, amin. Ha, ustam. Bu akşam Kadir Gecesi münasebetiyle çarşı esnafı birleşip büyük bir iftar tertip ediyor. Sizleri de beklerler. Gelmez miyiz oğlum, ne güzel olur. Hem inşallah Kadir Gecesi'ni de ihya edebilirsek hep beraber ne hoş olur.
Bu geceyi ihya etmenin bir yolunu buldum nasipse. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Müsaade buyurursanız bir dileğimi arz edecektim. Efendim, ismim Emin. Sarayın başaşçısı olarak vazifeliyim. Bu mübarek gecede çarşıdaki iftarımıza davet etsek icabet eder misiniz acaba? Sizin başınız kalabalıktır. İşiniz çoktur Emin Efendi. Davetiniz için Allah razı olsun. Ama bir de ben gelip gönlünüzü meşgul etmek istemem. Ustam, bu adam kim ki sizin davetinizi geri çeviriyor? Evladım, o gördüğün payitahtın en varlıklı kimselerindendir aslında. Vaktiyle İbrahim bin Ethem'e ne olduysa ona da olmuş. Ve bütün malını, mülkünü terk edip kendini Allah'a vermiş. Nice makam sahibi kendisiyle iki çift kelam etmek için yanıp tutuşur da dönüp bakmaz. Kim bilir bizim ne kusurumuz ayağın oldu ki bizi de geri çevirdi. Leyla'm. Şimdi o güzel gözlerini bir kerecik görebilmek için neler vermezdim. Çok şükür Allah'ıma. Dünden beri yüzün gülüyor. Dünden beri içimde bir huzur, bir rahatlama var. Desene Ahmet'in yaptığı teklif işe yaradı. Bugüne kadar hep üstüme gelmişti. Biliyorum beni çok seviyor ama düşün bir kere. Ben gidip ona evlenelim dedim. Sevildiğini bilemediğinden istemedi. Önce çok içerledim. Ama sonra bu hali çok hoşuma gitti. Böyle sevene böyle davranmak yakışır diye düşündüm. Benim cismimi değil, yüreğimi kazanmak istiyordu çünkü. Başkadır Ahmet. Kendi de başkadır, sevdası da başkadır. Onu tanımak için fırsat verdin ya kendine. Sen de anlayacaksın yakında. Onu yeniden seveceksin. Dilruba, bunu Gülşah Hanım göndermiş. Neymiş bu? Orada birkaç parça eşyan kalmış. Dün vermeyi unutmuş, bir cariyeyle de göndermiş. Sağ ol. Bu ne güzel şeymiş böyle. Onlar mı hediye etti? Bak bu aklımdan çıkmıştı benim. Ne? Bu aynayı bana Sermet Bey hediye etti. Sevdiği bir kız olduğunu ve adının Dilruba olduğunu söylemişti. Bu ayna da onun aynasıymış. Üstelik de kız tıpkı bana benziyormuş. Allah Allah. Bu kadar da tevafuk olamaz. Evet. Ben de şimdi onu düşünüyordum. Niye öyle demiş olabilir o zaman? Belki de beni tanıyordu. Nasıl yani? Bu kadar tevafuk mümkün değil. Sermet Bey o eve geldiğim ilk günden beri beni tanıyordu. Yok canım, mübalağa ediyorsun. Seni tanıyor olamaz. Hem tanısa niye bunu saklasın? Onca acı çekmene göz yumsun.
Hay Allah senden razı olsun. Çarşıda baktım ama hamal kalmamış. Şunlara bir el atsan da beni de nişanlım ve ailesine rezil olmaktan kurtarsan. Bir hamal bile tutamamış, bu kadar eşyayı kendisi taşımış demesinler. Benim işim var. Var git kendine başka hamal bul. Yahu boşsun işte. Taşısan yardım etsen ne olur? Sanki parasıyla değil de ayrına taşıyacaksın. Taşısan ne olur be adam? Neyse parası 2 katını vereyim. Allah'ım sabır ver. Sabır ver. Hay Allah. Ne bu böyle? Tatlı yapıyorum usta. Böyle tatlı mı oğlum? Balam, bu nasıl tatlıdır? Kaymaklı tatlıdır usta. Ula ismi nedir bu tatlının? İsmi? Sevda. Bu uşak gönül tertiyle aklını zayi etti. Yemeklerin adı değişti. Yok vuslat, yok hayat, yok sevda. Ustam işte bildiğin kaymaklı gülbe şeker. Böyle devam et. Ben Sevda diye değiştirdim ismini. Tamam. Ne olmuş? Tövbe tövbe. Ula yemek yemektir. Sevdayı yemeğe ne karıştırıyorsun? Yunus Usta, bilir misin neden en lezzetli yemek annemizin yemeğidir? Çünkü yaptığı her yemeğin içine sevgisini katar. Bu sevda tatlısına başka ne koyacağım balam? Ahmet, yeter mi bu kadar çıkmak kardeşim? Bak hele bir. bakalım. Kafi kardeşim. Ustam, şimdi bu gül reçelinin üstüne bir kat daha kaymak dökeceğim. Sonra üstüne yumurta akı süreceğim. Ateşte tütsüleyeceğim. Yumurtalar kızaracak kadar. Kaymak erir. Erimez ustam erimez. Az yakacağım üstüne. Hemen ateşi görecek o kadar. Sonra da üstüne fıstık serpeceğim. Güzelmiş bu sevda. Güzeldir ya. Güzeldir. Zahmet olmazsa yardımcı olur musunuz? Tabii efendim. Sağ olun. Akif Bey oğlum, hoş geldin. Hoş gördük validem. Leyla yok mu? Kızım, Leyla'ya Akif Bey oğlumun geldiğini söyleyin. Aşağı gelsin. Tamam hanımım. Buyur otur oğlum. Hayırdır? Nedir bunlar böyle? Size ve nişanlıma hediye aldım. Hem de kandilinizi kutlayayım dedim. Zahmet etmişsin oğlum. Validenler nasıllar? İyiler efendim. Onların da selamları vardı. Sağ olsunlar. Hanımım, Leyla Hanım pek müsait değilmiş. Bir şey mi oldu validem? Keyfi yokmuş biraz. Nişanlıma bu halimle görünmeyi istemem diye tutturmuş. Ben nişanlımı her haliyle beğenirim. Üzülmesin o. Validem, ben de gideyim o halde. Kalsaydın oğlum, biraz soluklansaydın. Elinde bu kadar eşyayla yorulmuşsundur. Sağ olun validem. Biraz işlerim vardı, onları halledeyim. Tamam oğlum, sen bilirsin. Ailene çok selamlarımı söyle. Baş üstüne. Leyla'ya geçmiş olsun dilediğimi söylersiniz. Hadi sağlıcakla kalın. Bu kız beni deli edecek. Ah Emin, neredesin? Seni bir daha görsem de şu yüreğimdeki ateşi biraz olsun söndürsem. Akif'in karşısında beni mahcup ettim. Ne diyeceğimi bilemedim. Yalan söyledim. Az kalsın anlayacaktı. İyi ya, keşke anlasaydı. Bir daha da gelmezdi işte.
Kızım, adam sana hediyeler almış. Baksana hediyelerine. İstemiyorum. Senin bu tafran kime acaba? Oğlan senin önüne dünyaları seriyor. Senin burnun bir karış havada. Yetti yaptıkların. Yeter. Bunu aldım artık. İstemiyorum, anlamıyor musun? İstemiyorum. Yapamıyorum. Kızım ne yapıyorsun? Yeter. İçim bu kadar kan ağlarken ben Akif'e tebessüm edemem. Onun karısı olamam. İtiraz dilekçesi vereceğim. Ah Dilruba. Yaktın beni. İlkin gündüz aklımdaydın. Şimdi uykularımı da esir aldın. Ah Dilruba. Senin de yüreğin cız etseydi adım anınca. Sevmez misin beni? Sevemez misin? Herkese verecek aklımız çok maşallah. Akif Efendi'nin derdine derman oluyoruz ama kendimize çaremiz yok. Belki de var. Aferin kızım, aferin. Yaz dilekçeyi. Babanın yüreğine indir. Şerefini 2 paralık et. Aferin. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş hepsi. Eyvallah. Sağ ol usta. Hadi evladım. Götürün bunları. Bereketli olsun. Ustam çıkalım biz artık. Çıkın ustam, çıkın. Yürü. Mehmet, Nurullah, Ahmet siz de gidin evladım. Çarşıda bir işin ucundan tutarsınız. Tamam ustam. Hadi ustam. Abi, niye erken geldin? Ne arıyorsun sen? Validemin yüzünü arıyorum Gülşah. Ne yapacaksın sen annemin yüzüğünü? Ne yüzüğü bu? Sen gördün mü hala? Abi ne yapacaksın annemin yüzüğünü? Lazım hemşire, lazım. Hayır olsun inşallah. Hayır halacığım, hayır. Dilruba'ya hediye edeceğim yüzüğü. Ne? Yüzüğü Dilruba'ya mı hediye edeceksin? Evet. Size niyetimin Dilruba'yla bir izdivaç olduğunu söylemiştim. Neden bu kadar şaşırdınız? Abi yapma Allah aşkına. Kızın nişanlı olduğunu bilmezmiş gibi hareket ediyorsun. Aman çifte düğün yapacağız desenize. Hala. Pek de yakışırsınız aslanım benim. Gördün mü hemşire? Yalvarırım makul olun. Nişanlı bir hanıma izdivaç teklif etmek akıl kârı mıdır? Aman. Yani bir kızı 1000 kişi ister, 1 kişi alır. Sermetimden iyisini mi bulacak o ha? Gülşah, nerede yüzük? Annem yanında götürdü o yüzüğü. Oğlum senin dükkanında alası var. Ne diye ananın o eski 5 para etmez halkasının peşine düştün? Al en pahalısını, en nolusunu götür. Onlar olmaz hala. Anneminki lazım. Annem gelene kadar bekleyeceksin o zaman abi.
Aman. Validem yüzüğü ne diye yanına alsın ki? Gülşah yerini biliyordur da bana söylemiyor. Oo, kurban olsun halan sana. Cık, bakma öyle mahzun mahzun. Sen halana bırak bu işi. Ben şimdi evi kaldırır kondurur bulurum ona. Ha? Hadi gel. Ver oğlum. Oo baksana hazırla. Evet. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Ve aleykümselam. Ahmet, Nurullah gelin bakayım. Şu iftar hazırlığına siz de bir el atın hadi. Tamam ustam. Ustam ben dükkana gidiyorum. Mühim bir işim var. Şerbet yapacağım. Şerbet mi? Bunca telaşın arasında ne şerbeti be oğlum? Dilruba şerbeti ustam. Nurullah kardeşim. Sen yokluğumu aratma. Tamam kardeşim. Hadi kolay gelsin. Deli bu oğlan. Sağ olasın. Akıllanmayacak. Vallahi akıllanmayacak. Ula seninle ahbap olduğum güne bir dönebilsem yüzüne bile bakma. Bunu böyle bilirsin. Yaptığın yemekleri diretmekten başka ne bilir? Koca Ramazan'ı burnumdan çedir. Yunus ustam gönlümü kırarsan ben yemeklerimi öz adetimle yaparım ama sen doğru dediğim tarifleri bile kulak ardı edersin. Bu hiç sana yaraşır. Bırak ula bırak. Yapılan yemekleri sanki bir tek sen biliyorsun. Allah'tan korkmasan Emin Usta'dan daha hünerliyim diyeceksin. Bak Yunus ustam sana son kez tebliğ edebilirim ki. Et ula et ne edeceksin? Korkutacak mısın? Yunus usta. Gel hele gel. Ne oldu ula? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Biz seni tanımaz etmeyiz. O sebepten incinmezsen sana bir teklifimiz olar. Malum. Mübarek Ramazan'ın sonuna eriştik sayılır. Buyurun. Kabul ederseniz. Bu yoksulu düşündüğünüz için Allah razı olsun. Ama fitrenizi daha çok ihtiyacı olanlara vermeniz makbuldür. Ben alamam. Ama onun yerine bugün iftara davet edip sofranıza yer açarsanız canı gönülden kabul edebilirim. He, iftara. Bugün çarşıda iftar yapacağım. Herkese acıktır. Evet balam. Bizimle gelebilirsen pek tabii. Aliş. Buyur Ahmet abi. İşin bitti mi? Bitti sayılır. Zaten saraydan gelenler bize iş bırakmadı. Senden bir şey istesem. Emrin olur ağam. Bu şişeyi ve bu mektubu tarif edeceğim konağa götürüp verir misin? Orada sözlüğüm var. Dilruba. Ona vereceksin. Veririm elbet. Sağ ol. Çok sağ ol. Ben veririm vermesine de meraklandım kusura bakma. Madem sözlün neden gidip kendin vermiyorsun? Uzaklıktan yakınlık doğar Aliş. Bazen uzak durmak lazım gelir. Böylesi daha münasip. Peki ağam sen bilirsin. Sen suları bırak bana. Al bunları da bakalım. Şimdi bak, meydandaki çeşmeye kadar yürü. Ondan sonra ilk soldaki sokağa gir. Zaten orada kime sorsan herkes gösterir. Ben bir koşu gider gelirim ağam. Sen merak etme. Eyvallah.
Baba, Hayırdır Didar? az evvel bir çocuk geldi. Çarşıdan gelirmiş. Ahmet göndermiş. Sana bunları yollamış. Neden gönül alan koymuşlar ki şerbetin adını? Çarşıda baharatçının çırağının sevdiği bir kız varmış. Dilruba'ymış adı. Dilruba da gönül alan anlamına gelirmiş. Kız için yapmış şerbeti. Buyurun. Dilruba. Bugün gönlümüzden misafirimiz olarak sizin duanıza amin demek geçer. Estağfurullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz anın kadrinden, kıymetinden biz hakkıyla haberdar olmaktan uzağız. Sen kalplerimizi nurunla haberdar et. Bu gecenin hikmetini bilip ellerini açan sadık kullarının hatırına bizleri de onlarla beraber say. Onlarla beraber eyle. Ya Rabbi, bu gecenin hatırına bizi hayır sebeplerle Resulüne yakınlaştır. Bizi onun hatırına yetime kol kanat geren, yoksulun ihtiyacını gideren ve namazı hakkıyla kılanlardan eyle. Amin. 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 Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Cümle. Allah kabul etsin. Oh, mis gibi. Tadı da çok güzelmiş. Ne şerbetiymiş bu böyle? Gönül alan şerbeti. Dilruba. Ekmeği alabilir miyim? Efendim, malum bu gece Kadir gecesidir. Bu geceyi idrak etmek neyle mümkündür? Neyi anlamak lazım ki bu geceyi hakkıyla geçirelim? İhsan Efendi, sermayesi sıfır olan zarar etmekten korkmaz. İnsan kendine bir işten ibaret bilmeli ki kaybedecek bir şey olmasın. Efendim dünyalık her şeyi bir kenara koysak bile neticede insan imanını kaybetmekten de mi korkmaz? Kardeş,
İmanı sen mi kazandın ki kaybetmekten korkasın? Kazanmadığını kaybetme korkusu haramzadeye yaraşır. Bütün sırların perdesi Allah'ın lütfuna teslim olmakla açılmaya başlar. Bu teslimiyetin yolu da yalnız aşkla bağlanmaktan geçer. Efendim, peki bu aşkla bağlanmanın yolu nedir? Mesafesi başka başka olsa da aşkla bağlanmanın tek bir yolu vardır ki o da tereddüt etmeden o söylediyse doğrudur diyebilme hünerindedir. Adem'in alnındaki nura bakın ki İbrahim'in duası size malum olsun. Yunus'un miracı balığın karnındadır. İsmail'in teslimiyeti koçun boynunda. Eli kalem tutanlara bakın ki aşkın şubelerini sayarlar. Halbuki cümle aşkın mevcudatı Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ona sırtını dönen nasibini şeytana satmış demektir. Nitekim bir vakit Taif halkı da böyle hesapsızlardandı. Alemlerin efendisi onların beldesine gitmişti de onun yoluna dikenler atıp alaya almak için çocuklara taşlatmışlardı. Alemlerin Rabbi Resulünü yalnız koymadı. Allah Resulü Taif'ten döndüğü vakit o kadar üzgündü ki bu hüzün Allah'ın rahmetine ağır geldi. Ve göklere miracın fermanını buyurdu. Cebrail emri yerine getirmek için huzura vardığında yetimlerin efendisini uyurken buldu. Kalk ey Allah'ın Resulü! Alemler hüznüne takat getiremedi. Rabbinden miraca davet var diyerek uyandırdı. Miraç gecesi onun ismiyle açıldı tüm kapılar. Yeryüzünde Abdullah'ın yetimi diye horlanan peygamber gök ehlinin bayramıyla karşılandı. Şu kıldığın namazın özüne bak da meleklerin zikrinden pay sahibi olduğunu gör. Peygamber bir melek zümresinin kıyamına şahit oldu. Bir diğerinin rükûsuna, bir başkasının secdesine. Rabbinden o gece hepsini niyaz etti de seni miracına ortak kıldı. Yoksa bu serveti sen kendinden mi sanırsın? Allah Resulü için o gece bilmenin bütün merhaleleri tükendi. Sidretül Münteha denilen yere an ki sözünü Allah doğrulasın. Cebrail bir adım bile atamazken alemlerin efendisi aşkıyla nasıl yürüdü? Bütün perdeler kalktı, bütün sırlar ifşa oldu da Allah ve Resulü açık görüştü. Kimsenin eremediği vuslat nimetine her cihetten ermişken dahi Rabbinden yalnızca ümmetini dileyişine bak. Bak da gör. Kardeşim, Allah Resulü'nü akıl tartısıyla tartmaktan vazgeç. Aklı Hazreti Mustafa'nın yoluna kurban et hasbinallah. De ki Allah bana yeter. Yoksa onun miraca çıktığını duyduklarında hemen Ebu Bekir'e koşan müşrikler gibi olursun. O sadıkların pirine dediler ki, duydun mu? Senin efendin bu gece göklere yükselmiş. Kudüs'e gidip Mescid-i Aksa'yı görmüş. Senin inandığın adam bu mudur? Buna ne diyorsun? Namı Sıddık-ı Ekber olan ne diyebilir ki? O söylediyse doğrudur. Kardeşler,
Allah'tan başka hiç kimsesi olmayanlara imrenin ki Allah size rahmet etsin. Her secdeye vardığınızda alnınızı o Resulün eşiğine koyar gibi koyun ki aşk size rağbet etsin. Bu fakirin anlık nasihatı ancak şu olur. Gecenizi teravih namazıyla ihya edin. Namaza durduğunuz vakit namaz gözümün nurudur diyen o Resulü hatırınızdan çıkarmayın ki namaz sizi her daim aşıkların safında tutsun. Geceniz mübarek olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çarşımızı şereflendirdiniz. Teravihi ahali olarak birlikte kılmayı rica etsek. Bizim için şeref olur. Allah razı olsun. Buyurun. Buyurun böyle. Ey benim gönlümü alan güzel. Ey benim gecem ve gündüzüm. Güneşim, sabah yıldızım. Rüyam ve hakikatim. Kalbimi avuçlarına teslim ettiğim. Seni gördüğünden beri gözlerim her yere sen diye bakar. Herkeste senin suretin. Her yere kokunu taşır yaz rüzgarları. Her şeyi sen diye severim. Sen benim dokunmaya kıyamadığım, adını anarken titrediğim, gözlerine hiç uzun uzun bakamadığım sevgilim. Sen benim yarim, yaram, derdim ve dermanımsın. Her halini tattım aşkım. Yandım, kavruldum, kül oldum. Ama ben dün senin gözlerinde küllerimden yeniden doğdum. Senin de yüreğin külün içinde saklanan kordur, bilirim. Ben sabrı öğrendim. Bir daha kül olmak, bir daha her halinden geçmek için aşkın, şimdi varlığında tekrar yanıyorum. Bilir misin Dilruba, deniz gözlüm. Aşk hançer gibidir. Gelir saplanır yüreğine. Hiç geçmeyecek bir yara olur içinde. Kanadıkça seversin, acıdıkça yanarsın. Her halden geçersin de yine aşktan geçemezsin. Çünkü aşktan nasibini almak da bir lütuftur. Ben nasibimi aşktan, senden almışım. İsterim ki sen de benden bul. Sen de benden al nasibini aşkım. Adım gönül yaran olsun. İsterim ki gönlümü aldığın gibi gönlünü alayım. İsterim ki senin yüreğine saplanan hançer ben olayım.